Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pelepasan jamaah calon haji kloter 3 ke embarkasi Banjarmasin di Banjarbaru berlangsung di Masjid Jami Sungai Jingah, Banjarmasin, baisukan Selasa 14 Juni 2022. Di Banjarmasin, jumlah jemaah calon haji yang mendapat kesempatan berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji sebanyak 268 orang, yang terbagi dalam tiga kelompok terbang. Sedangkan jumlah kloter 3 yang diberangkatkan sebanyak 46 jamaah. Sementara jemaah yang lainnya masuk ke dalam kloter 4 wan kloter 7. Pelepasan jamaah calon haji kloter 3 ke embarkasi Banjarmasin di Banjarbaru berlangsung di Masjid Jami Sungai Jingah, Banjarmasin, baisukan Selasa 14 Juni 2022. هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ditakuni Prima TV menyatakan sangat bersyukur lantaran pemerintah Arab Saudi di tahun 2022 ini kembali memberikan kesempatan bagi jamaah untuk melaksanakan ibadah haji. Menurut Ibnu Sina, di Banjarmasin jumlah jamaah calon haji yang mendapat kesempatan berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji sebanyak 268 orang yang terbagi dalam tiga kelompok terbang. Sedangkan jumlah kloter 3 nang diberangkatkan sebanyak 46 jamaah, sementara jamaah nang lainnya masuk ke dalam kloter 4 wan kloter 7. Ibnu Sina menegaskan, tahun ini seberataan daerah kadada nang bisa memberangkatkan jamaah hajinya secara penuh. Tidak ada pemberangkatan haji, maka tahun ini dapat giliran. Dan ulun doakan pian-pian selamat, karena pian adalah tamu-tamu Allah, duyufullah, duyufur Rahman, yang sudah dipanggil untuk memenuhi panggilan Allah, dan pian menyahut, itu artinya pian siap lahir batin. Kita doakan yang berangkat selamat, yang ditinggal juga selamat dalam perjalanan, dan mudah-mudahan menjadi haji yang mabrur. Dan haji yang mabrur balasannya tidak lain adalah jannah atau surga. Jadi semua ini diatur oleh Kementerian Agama, pemerintah kota mensupport saja terkait dengan berbagai hal. Ini masuk embarkasi haji Banjarmasin di Banjarbaru, dan insya Allah malam inilah untuk keberangkatan kloter 3, pesawat langsung dari Banjarmasin ke Jeddah, ya, ke Jeddah landing. Jadi kira itu, doakanlah supaya jamaah haji ini kita dimudahkan. Ibnu Sina berharap jamaah calon haji yang berangkat ke Tanah Suci ini dalam keadaan selamat di perjalanan wan diminta untuk menjaga kesehatan serta mendapatkan haji nang mabrur.